Sinam khou gang nge mei phone sin gang khou na na. Sin sui na singau ka. Hello, meic guayna gayna bam khang e twna num gay e. Good evening, guys, and this video, today videos is just a videos of my sister reactions. I purchased her a new phone after her 12. She passed her 12, so it will be the first phone that she's going to use as an honor. Kakai pou sw lana, am gai te kakhang sw lana, first phone hei na laloumei ni, ma mi ha, Nothing phone the. The phone name itself is Nothing. It doesn't cost much, like some 20K plus. I don't have budget, so the budget is tight, quite tight, so I just purchase anything available which is within the budget. And I'm going to show you her reactions, her expression, her feelings, everything will be recorded. See you guys. And thank you for staying tuned, staying connected. Welcome back to my channel. And let's go ahead and see the reaction of being able to hold a new phone in her hand, right? Come on. Ta-da! Phone louba, phone louba, lai, lai. Pachu! OTP changdui natro? Miss kum tha la tu. 907 952. Chumra. Thank you, thank you. Okay, se, se, se. Wow. Sei phone than sim de. Zeng na unbox ko kulung ha. Ganji, ganji. Now we're going to unpack phone for my sister. Kaina khang first phone ni. Birthday tuang treat sa khou ni. Ka. Ham pa to? Ying Chrissy. Hello, hello. Got my way out. Katuang dream phone thi ya. Dream sang da e. Wow, kang ti. Wow. Te, sw da, pin na. Apa ni post? Nothing Phone 2A Plus the. Ta unpack sw de, mei na chau sam lou kho. Nam pa si ha. Oh, back there. These are the things included inside. Hei te one cable kazauh the. Na phone pum kazauh the se. OnePlus 2A. Wow. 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 Tin le, tei ne ta. Nice. How I did it? Zina. Ham pa zauh. Sintham khou. Ate. Lum gu wa la lo ta. Su, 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 hei. Ni la ha kai ko. Ni la de. Sei tu phone. Sei tu phone khan si de. Deng na, chap dar ko. Sinam khou guang nge, mei phone sin gang khou na na. Sin sui na singau. Kumna. Sin gay khang na rui nang khalou thu. Sin the sei rui thau na. Amen. Kalum luai la de. She has already prayed for her new phone. Done. Now we'll start. Birthday gift hei rap di the. Ni. Birthday gift, wow. Hei tu bi the phone pin da. Le ha e. On chu za thong. On chu ho. Let's see. OnePlus. Nothing, I mean nothing. Yeah, nothing to it. It's like, it's not very heavy, lightweighted and very nice, yeah. It's look beautiful as well, see. Kazi mana thana de ani sam. Than de sing I think. Wow, new charger. Atang charger kubi ko la ni. Insert SIM. SIM lo tu di cho. Wow. Every Ai, SIM card bam se katun balang a. Chen. SIM card mei phukai si ya. Not bad. The size is not that big. It's compact, lightweighted, very nice. Ready swan the. iPhone kum ni. iPhone la sa. Second ho a, kazi na than gen than. Ho a che. Pu kin pu ta de. Chap zau ta trial. Trial. Charging gu the. Charging perfect. Khi ta ni. Hei rap ta, that will be all for these videos. A looking new phone, sa tu. Yeah, looking new phone. Skip, skip. Chinchui ni sing da tho. Lau lau khang ta ni thuan ku the. Chinchui ni sing khang the. Guys, hei lang dam the. Thank you guys for viewing. This is the first phone that I purchased for my sister. And class 10 luai lou, class 12 luai lou. Ram khat la lam khe, birthday the ram khat la lam khe, hei a gift done. And then that's it for today. See you guys in the next video. Bye bye. Bye bye. Chamei the tak mai. Setting swna, setting swna bam di. New phone. On the process.